PA. Jak peutreun Mualem nyan tujuan. Jak peutreun peumangku wali nanggroe. Man éh nyoe nyan. Nyang inti jih nyang peureulée lôn peugah, nyan keu leumo Mualem. PA KPA nyan kon kaméng. Jadi ureuëng droeneuh masyarakat beuhati-hati. Beuna Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat, saleuem bak beungoh dan saleuem bak suboh nyoe. Jak saban-saban, peule-le jinoe taboh pulsa akhirat. Nyan nyang that peureulée. Bék le that taboh pulsa bak kontor Cina lé. Karena óh lôn kalon-kalon, óh lôn simak-simak, nyoe teuga that taboh pulsa bak kontor Cina, nyang na teuga tameuupat. Teuga tameupaké, teuga tameudawa. Tapi meunyoe le taboh pulsa bak masjid-masjid terdekat, atawa bak musala-musala terdekat, insya Allah, Allah peulara. Dan nyang peureulée lôn peugah, wahai ureuëng Aceh, wahai bansa Aceh, wahai warga Aceh nyang berdomisili di Aceh, bak teungoh mantong neudong droeneuh. Bék keunoe, bék keudeh, bék meuhue lagée hue taloe. Karena pakon lôn peugah lagée nyan? Lôn awai sidroe keumandan GAM cit. Pernah berjuang cit. Pernah lôn tinggai aneuk, lôn tinggai inong, lôn jak lam rimba Allah. Tapi hasil watée treun keunoe u yup, lôn payah lôn jak keureuja cit lom lôn. Tapi alhamdulillah, deungon lahé damé MoU, PUPA, deungon teken damé Helsinki, insya Allah ka aman geutanyoe. Jeuet tamita raseuki, jeuet tawoe rumoh. Ma uroe nyoe ka lom ka tadeungoe. Tanggai 26 buleuen 3, beudôh ramé-ramé lagée ibarat krimu bak punggong leumo, beudôh jak u Banda. Ureuëng Aceh PS ureuëng Aceh nyang arti jih nyang peureulée kupeugah. Nyoe kon mandum. Beudôh keulompok, saboh keulompok. Memang ateueh nan mandum masyarakat, pane nan leumo teuma. Hana mungken leumo, keubeue, kaméng beudôh jak u Banda Aceh keudeh, hana. Ateueh nan keulompok. Keulompok barô jak PS. PA. Jak peutreun Mualem nyan tujuan. Jak peutreun peumangku wali nanggroe. Man éh nyoe nyan. Nyang inti jih nyang peureulée lôn peugah, nyan keu leumo Mualem. PA KPA nyan kon kaméng. Jadi ureuëng droeneuh masyarakat beuhati-hati. Beuna peungalaman. Bék bai hue. Neuplueng aju. Mandum lagée ibarat krimu teuk bak punggong leumo. Pakon lôn peugah nyan? Ka seb lôn nyang jra, dek lé ureuëng droeneuh. Uroe nyoe lagée atom, ho atom-atom bansigom Aceh. Ka jeuet neumeungabdi mantong keupada ureuëng syiek neuh, keupada keuluwarga neuh. Neumita raseuki mantong peue-peue nyang na mudah inan di Aceh, nyang penting damé, ka damai geutanyoe. Hana dosa teuh. Oh na ureuëng peugah sidroe dua, awak muat sumpah nyoe jih. Na huköm mandum. Karena geutanyoe manusia na sifeuet barô. Peumimpin geutanyoe ka geumeudamé, ka meulanggar sumpah, boh kafarah. Droe keudroe teumaséng taboh kafarah geutanyoe. Tajak teumanyong bak ulama Aceh, tajak teumanyong bak teungku, kiban cara geuboh kafarah teungku. Lôn ka meulanggeh sumpah. Karena ilôn uroe nyoe ka keumbali keupada NKRI lom. Kiban kuboh kafarah bèk desya ku. Meunurot peundapat nyang ka lheueh kutanyong di lôn, apabila kon teuk neutanyong lom, neuboh kafarah saboh sak siaré. Neutimang untuk 10 droe ureuëng nyang wajéb teurimong nyang na di sekitar rumoh droeneuh. Mukah aneuk yatim, mukah aneuk syuhada, mukah ureuëng balée, mukah ureuëng susah. Neubagi 10 boh tumpôk nyan. Neupeugah droeneuh boh kafarah, seuleusai. Neuibadah, tobat-tobat keudroe, taseumayang keudroe. Dan rezeki nyang biasa. Bèk lé geutanyoe ka sép. Sapeue hana tadeungoe lé ka sép. Ka jeuet lam damé mantong. Oh peukara geutanyoe tatuntut hak, silahkan. Talakée hak geutanyoe. Hak kombatan nyoe neutuntut hak. Silahkan, hana masalah. Lakée dibuka lapangan keureuja. Diperhatikan aneuk-aneuk nyang ka korban konflik. Gét, hana masalah. Tapi meunyoe tajak beudôh beukerumun, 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 lagée ibarat keurimong bak punggong leumo, nyoe hana peulumpoe. Bèk lé geutanyoe nyoe meusiruk bak uruek-uruek sot. Nyoe ka kupeudeuh droe keu ilôn lom. Meuah. Hana nyan teuk mandum. Nyang inti jih peureulée tapeugah uroe nyoe, geutanyoe KTP mantong NKRI. Bèk bapeugah gob peunyakét nyoe jih hana ilôn, ilôn macam jeuet neupeugah ju, hana kudeungoe lé. Neupeugah peunyakét ju, peugah ju. Nyang jeulaih geutanyoe KTP NKRI, bèk munafék beuh. Aneuk teuh mantong ijak sikula, mantong tabek mirah putéh, bèk munafék beuh. Mantong tatueng péng bansos, bèk munafék beuh. Darah daging mantong na lam tuboh nyoe, péng bansos tapajoh. Péng tatueng. Masalah tuntut hak silakan. Nyang bèk peugah nyoe peugah jih lé. Nyang inti jih, keuamanan di Aceh kon bak jaroe Syekh, kon bak jaroe para penguasa yang ingin menguasa kelompok-kelompok tertentu-tertentu yang ingin meupeugét Aceh rusuh lom. Meunyoe masalah korban, geutanyoe pih korban cit. TNI Polri korban cit di Aceh. Keduanya korban. Kedua-dua jih rôh darah. Kedua-dua jih le meuninggai. Tapi uroe nyoe geutanyoe ka berdamai. Jak tamita rezeki keudroe teuh. Ho atô-atô mandum. Bèk lé meusiruk bak uruek-uruek sot nyan meunan lôn. Dan tanggai 26 nyan hana soe lom ék jamin. Hana teujadi sapeue-sapeue pih. Nyang inti jih keuamanan di Aceh mantong TNI Polri. Nyan nyang berhak mengamankan keamanan. Dan nyang peureulée taingat, peue geupeugah lé Pak Jokowi. Saat nyoe adalah konflik pandemi 19, tidak boleh berkerumunan. Dan hana mungkin aman nyan, meunyoe aman, peuleumah surat. Nyang inti jih leubeh gét ureuëng droeneuh neupeunyum-peunyum. Neupeunyum-peunyum. Tajak u blang-blang keudroe teuh, tajak u glé-glé keudroe teuh, tajak u laôt keudroe teuh, tajak keureuja i darat keudroe teuh. Tanggap ju tanggai 20 nyan hana nyan. Ka geupeugah geutanyoe kon peujuang, kon nyoe, kon jih, hana lé darah, hana bèk neujak patéh nyan. Kon mandum. Singoh nyang na geutanyoe, watée geutanyoe meularat, mak ngon ayah nyang na bantu geutanyoe. Meulaéh teumé bantu geutanyoe. Ka jih lôn peugah nyoe, neupeunyum-peunyum. Hana peureulée jak peugah nyoe, jak peugah jih, jak kheun keunoe, jak kheun keudeh. Ilôn sendiri pribadi lôn masyarakat uroe nyoe. Hana kutem lé keunoe ilôn, hana kutem lé keudeh. Perjuangan sudah berdamai, titik. Keuneuk ibadah keudroe, keuneuk meuharka-harka keudroe. Meunan cit keupada keuluwarga lôn, seuluruh keuluwarga lôn, ahli bait keuluwarga lôn, maupun nyang mantong na udeb dan nyang ka hana lé, nyang ka neuwoe bak Allah. Lôn bék lé beutambah berkelimbang darah. Kaseb, meunan. Tanyoe uroe nyoe tamita keureuja, tamita rezeki keudroe ka berdamai. Bék neujak tanggai 26. Hana soe tanggong jaweueb keamanan. Lôn hana lôn patéh na ureuëng tanggong jaweueb. Sabab keamanan teutap bak TNI Polri. Hana bak syekh nyoe, hana bak syekh jih. Peureulée aman duek rumoh, mita rezeki keudroe. Nyan sagai peusan dari lôn, bék lé tanyoe, lôn hana teuakheun keunoe, teuakheun keudeh hana jipeubuet. Nyang peureulée uroe nyoe adalah nyang limong watée. Dong seumayang. Rukon seumayang beujeuet ilée. Lôn deungoe kumeurunoe cit nyoe. Malém kon malém, sot tupi nyoe kon malém, ureuëng Aceh wajéb keunong peci sigoe-goe watée taseumayang. Hana mungken keunong tupi tabek watée taseumayang, ka meunan. Watée tajak keunong tupi tabek. Meurunoe leubeh gét tameurunoe rukon-rukon seumayang keudroe teuh daripada tapike tanggai 16. Meuka cocok tanggai 16. Tigang mantan-mantan GAM nyang tanggai 16. Tanyoe nyang tanggai 15 uyueb ka berdamai. Leubeh gét tanyoe taseumiki. Meurunoe rukon-rukon seumayang lé. Pertama niat, dua berdiri, lhée takeubi, peuet Fatihah, lima rukuk, enam i'tidal, tujoh sujud, lapan doa antara dua sujud, 9 tahiyat awai, 10 tahiyat akhé, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tertib. Nyang keu nyan dah ilée tapeupah. Peue tapiké keu laén. Dia dak ada ibadah sempurna. Mong boh watée, apalagi nyoe keu ka tamong buleuen puasa. Hana peureulée tanyoe taseumiki keu nyoe keu jih lé. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.